Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus, Tuhan merekatka kitai semua. Awak kitai nemu menyadi dalam Kristus pasal pemati. Kitai ti percaya menyadi dalam Kristus enda tau enda begulai enggau Tuhan. Baka nya iya meri kitai pengidup, baka nya kitai meri respon ngagai iya. Kitai enda tau enda nyerahka diri empu ngagai iya. Nyerahka pengidup, nyerahka pemati kitai ngagai iya siku. Laban lebuh nuan bejaku nuan pechaya ke iya, reti nya menyadi dalam Kristus pengidup nuan udah dilalaika ba iya. Mereti kitai, dilalaika ba iya, iya ni ko iya ngena nuan. Yang pasti iya endang sigi amat sumber pemanah. Amen. Munyi ku aku ngelama tu, nyamai agi kitai nyadi ulun Jesus ari ke diulun Sitan. Enti kitai meratika ba Hebrew bab semilan ayat ke 27, mensia idup sekali aja, udah nya diakim. Tu nang sigi amat. Begitu nya dalam Kristus. Baka nya pengenyai datai sekali, baka nya pemanah datai sekali. Nyadi dia tuan atau enda ngaga pemutus runding. Okay. Nyadi prinsip iya tu sama aja. Pia dosa sekali masuk ke dalam pengidup Adam enggau Hawa, pia mega pemanah sekali masuk. Amen. Sekali masuk ku aku tu tadi iya nya dia bisi pengenyai enda tau enda datai ke manah nya. Ngambi utai nya setimpal, ngambi utai nya balance ku kitai. Ha nya konsep iya menyadi dalam Kristus. Nya alai tua tu enda tau enda mati lalu diakim. Laban Sitan tu endang sigi udah ngerejaka pengawa iya ari dulu suba. Nyadi, tubuh tua tu, pengidup tua tu enda tau enda diakim. Laban sagi tua enda tetemuka Jesus, tua enda tetemuka Tuhan, tua enda tetemuka Roh Kudus. Seagi nya pengidup tua agi di baruh Sitan. Mereti kitai, laban jiwa nuan agi ditanchang Sitan. Nuan enda tau enda mutuska tanchang nya, mutuska rantai nya ngena nama Jesus. Nya alai tuan enda tau enda begiga ke iya, nya alai tuan enda tau enda ngaku iya Jesus ti Tuhan kitai. Mereti kitai. Nya meh tua tu menyadi dalam Kristus special ba mata Tuhan. Iya sanggup datai au. Pengasih iya, iya nya Jesus Kristus munyi ku aku tadi. Jesus Kristus ya, ti udah datai mutus ke pengawa sitan. Muai semua utai ti malut jiwa nuan. Iya nya tekanan ti diberi sitan ngagai nuan. Iya nya runding ti udah digaga tauka pengingat-pengingat ti dikembuan runding nuan ti udah digaga nuan suba. Nuan bula, nuan mangah, nuan nganu orang, nuan munuh orang. Semua pengawa ti jai nya deka au deka diambi lalu deka diketu keh dalam nama Jesus. Nuan enggau aku enda tau nak ngetu ngereja pengawa nya. Kitai nemu baka ni penyanggup Tuhan enggau kitai menyadi dalam Kristus. Nya alai Tuan enda tau enda mati sekali aja. Betul munyi ku iya. Orang ke begulai enggau Tuhan semina mati sekali aja. Iya manah, iya jai, iya tetap diakim nitihka firman Tuhan, jaku Tuhan empu. Amen. Jadi dia Tuhan nemu menyadi dalam Kristus, Tuhan enda ulih kiba kanan. Penyudah datai maya tua diambi, tua diambi. Amen. Tu meh bagi kitai ti percaya au kematian tu iya nya keuntungan bagi kitai. Kitai nemu menyadi dalam Kristus Tuhan nang Jesus ti sanggup. Ya. Jadi kematian orang ti percaya tu iya enda sama enggau kena percaya laban endur diengkahka Tuhan ngagai kitai tu tadi enda sama. Nya meh kebuah iya bisi neraka enggau serega. Ditu Jesus bisi madah, Aku meh pengangkat enggau aku meh pengidup, ku iya. Nya alai menyadi dalam Kristus, ditu iya empu udah madah baka nya. Nya meh beserimbai enggau tajuk kitai pasal pemati ngagai sida ti perchaya anang mangat tusah ati. Betul Jesus bisi madah, lebuh orang tusah, tua begulai enggau tusah, lebuh iya nyabak, tua. begulai enggau iya nyabak. Lebuh senang kitai begulai enggau iya senang laban nya bisi maya iya empu bisi maya tua nyabak au bisi maya tua tu bisi maya tua nya semua bisi maya iya magang. Bereti kitai nyadi Tuhan nemu nama utai ke dikaka nuan enggau nama utai ti patut dikaka nuan kena ngelepaska diri empu ari panjuk Sitan. Laban nadai utai bukai munsuh kitai iya nya Sitan. Ti kitai meratika ba John bab sepuluh ayat sepuluh dia iya madah semina ngerusak, munuh enggau enchuri aja. Nadai nadai pemanah lalu iya dikumbai apai pemula laban endang sigi pemula ari pun iya amat. Amen. Nya alai menyadi dalam Kristus nuan enggau aku enda tau enda tegap dalam pengarap laban kitai bisi siku orang ti sanggup nerima nuan enggau aku, ti sanggup nerima beban ti patut diungkupka nuan tang ditinggangka ba aku. Kitai beterima kasih ngagai Jesus Kristus, pengasih Allah Taala empu nya, ti ngelaban semua utai ti ke jai, ti ngelaban ti ngeraup semua dosa kitai. Darah nya tadi ti nuchi nuan enggau aku. Nyadi tua nadai utai ke takut agi di dalam pengidup tua ti ngembuan Jesus Kristus ti Tuhan kitai. Amen. Nyadi tua enda tau enda nemu ditu ai madah tadi pengangkat enggau pengidup. Nya meh John bab satu ayat satu madah jaku nya Allah Taala tadi. Pada mulanya adalah Firman, Firman itu bersama dengan Allah, Allah itu adalah Firman itu sendiri. Jaku nya tadi Tuhan tadi. Nyadi nuan enggau aku enda tau enda nemu prinsip ba ditu. Ngambi tua enda dikeliruka orang bukai. Ngambi tua enda tusut runding. Amat meh utai nya tadi iya nya semina beberapa aja tang barang sapa ngembuan kaul enggau Roh Kudus iya deka diberi mayuh agi. Nama utai ke aku menyadi dalam Kristus laban tua makin rapat enggau Roh Kudus. Nyadi tua nemu makin nemu sehari tua makin nemu makin hari makin nemu tua nama nya mendalami tauka ngaga kaul tua lebih rapit agi ti nya iya. Nyadi tua lebih ngelala iya agi. Nya meh ba dalam Tuhan tu iya bisi tikas iya empu. Dalam iman bisi, penemu dalam Tuhan bisi menyadi dalam Kristus. Nya alai menyadi dalam Kristus kitai uhh ti ngembuan Tuhan tu pemati kitai nya iya nya keuntungan. Mereti kitai keuntungan. Tua nya tadi enda uhh enda lebu tua ngereja ke pengawa Tuhan laban tua udah nemu pengawa nya iya nya pemati tua ba dunya tu tauka ninggalka dunya tu iya nya keuntungan. Amen. Nya meh ba Pilipi satu ayat 21 laban enti aku mati, aku mati nya untung tang enti aku idup, pengidup aku nya untuk Kristus. Reti nya tua mati tua idup pan tua endang enggi Kristus. Tua endang enggi Tuhan kitai menyadi dalam Kristus. Nya meh Tuhan enda kala ngelebu ke orang perchaya ngagai Iya mereti kitai. Roma bab 14 ayat tujuh ngagai semilan ditu pan iya bisi madah, Kristus Jesus kitai enda tau enda mati lalu diangkat. Tu meh kebuah iya ngambi iya nyadi Tuhan ke atas orang ti idup enggau ke atas orang ti mati. Mati itu adalah keuntungan ngagai kitai. Pengidup enggau pemati tu bisi ba jari Jesus. Nyawa nuan bisi ba jari Jesus. Enti maya aku udah ka ngambi, aku deka ngambi. Tang enti ku madah empai ka ngambi, iya deka idup. Semua utai nya diatur ulih Jesus kitai. Pemati enda ulih di enda ulih diperaka kitai menyadi dalam Kristus. Diperaka tua pia aja ngambi tua enda mati enda ukai baka nya. Tua enda tau enda mati. Enti enda pia tua enda ulih meda perintah Allah Taala. Laban benih suba endang sigi udah rusak tang tua enda tau nak mati lalu diberi benih ti baru. Nyadi tua diadaka baru dalam Kristus nya alai tua enda tau enda mati. Awakka tua ulih begulai enggau Iya, idup begulai enggau Jesus Kristus. Amen. Iya nya benih ti enda ulih rusak, ti enda ulih mati. Iya nya meruan belama-lama iya. Amen. Tuhan kitai endang sigi meruan belama-lama iya. Nuan ti nitihka Iya, pemati nuan uhh ti bisi ba dalam iya endang meruan belama-lama iya. Pengidup nuan pan meruan belama-lama iya. Pemati meruan belama-lama nya bisi ba murka iya. Tang pengidup ti meruan belama-lama nya iya nya bisi ba peneka iya tu ngagai orang ke ka nitih ataupun enggai nitih te ku iya. Mereti kitai. Tuhan kitai enda ngelebuka kitai. Tu meh pasal pemati ngagai sida ke perchaya ngagai Tuhan. Nyadi tua. Ngembuan Tuhan tua ngembuan pengarap laban Tuhan nya meh pengarap kitai. Amen. Laban Tuhan nya meh Jesus Kristus kitai. Ya. Tuan enda tau nak uh, mengisytiharkan selalu firman nya dalam pengidup tua. Lalu tuan enda tau nak dikeringka ulih jaku ya ukai penekang ya menyadi dalam Kristus. Ngambi tua selalu uh, di refresh baru tua au. Runding tua di refresh baru. Laban kitai tu ukai semina ukai semina nyamai aja enggau Tuhan. Laban kitai tu bisi munsuh kitai enda tau nak angkat, kitai enda tau nak tekap. Amen. Laban maya kitai tu semina begitu aja ba dalam dunya tu. Iya ke amat iya nya dunya kitai iya nya begulai enggau Jesus kitai. Lalu lantang meh sida ke mati dalam Tuhan Kristus kitai. Amen. Aku pechaya kitai semua mereti enggau nama utai ke disebut aku tu nyadi Tuhan enda kala ngelebuka nuan enggau aku. Amen. Terima kasih sekali agi ngagai viewer, subscriber ti udah share tauka like video tu. Nya meh siti pengawa Tuhan, nya meh siti pengawa kitai melayani Tuhan kitai. Amen. Nyadi diatu aku agi ba Kapit laban kami sebuat enggai direct ngagai Sibu. Nyadi bermalam ba Kapit ditu. Iya laban uhh ini aku udah nadai baru pulai ari Ulu Mujong. Ya Ulu Mujong skim Tuno. Tu pun pelaba ka aku kami deka mupuk udah tu lagi udah semua breakfast semua nyadi aku agi ba Kapit ditu. Aku agi ba hotel ditu. Ok Tuhan merkat ke kitai semua awak ke kitai terus tegap dalam pengarap. Puji Tuhan kitai.